Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi langpon sinang. Jirpo NGO atum pen Nilip angkang Chuklia havar along pen bang 500 susi bongsomar atum aphan pen lapen choi keron pon. KSA Krohu Adong unit atum pen chepatirpi ponsi Krohu Adong Community Hall along cheroktok amei paman pon. Lower Amri Chala Er Rambe arong amekar Longsing Bey atum sining recho barithe aphan chethok chijir pon. Diphu rongsopi angkang LIC asai hem athengno along Manik Rongpi alongle inut keche asu Sumit Sharma abang kacherai pidet aphan abangke tharlevek nangji pusi cheroktok Karbi arat atum pen kehang pon. Non birta puthot angton pen langpon sinang. Keduk keboi-det atum aphan kanghon kangjinso lapen ke kacherak pachetodunji aphan pusi Jirpo NGO atum pen nangbor-i pon bomsi pini an kesung keboi-det atum aphan semi kerap pajir pon bomlo. Lapuson thakdaksi Nilip MAC constituency keparlo pon Nilip block keparlo pon ahavar along pen semi Lokhon Teron arong, Sarthe Ingti arong, Sarthe Tokbi arong, Paniram Singnar arong, Moikru arong, Don Langso, Mongosai Gaon, lapen ke Varphrok Hanse arong labangso havar along pen bang 400 susi bongsomar atum aphan pen lapen choi keron pon. Laso aphi Arlong Voti, Borpung lapen Tarpung havar an pali dam pensi labangso havar along pen semi bang 100 susi bongsomar atum aphan pen lapen choi keron ponthu. Lapen kevang selang arni pen semi Jirpo NGO atum pen ke kesung keboi-det atum aphan abangke un-an pen kerap kepajir ponji aphan ke un-an pen ke bor-i ponji puta Jirpo NGO klembangphu atum pen pachini ponthu. KSA Krohu Adong unit atum pen chepatirpi ponsi Krohu Adong Community Hall along Education, Child Marriage Aids lapen ke Anti Drugs Awareness pado pon. KSA unit Krohu Adong ameiphu Borlongki Terang pen kachepahemphu pon amei along konchunbang Hukum Sing Terang pensi aluhi atum aphan pachini ponthu. Labangso awareness achai mek along semi aluhi aman pen Desoi Teron General Secretary Central Committee, Harlongbi Kramsa Rong Asar, Harsing Kramsa Rong Asar, Advision Hanse Education Secretary Central Committee, KSA Manja Branch Committee ameiphu atum pen danglok KSA units along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Long live, long live, KSA long live, long live, long live, KSA long live, long live, long live. Lo kachari pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Lo kachari pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. Labangso awareness along kachetongdun aluhi atum pen semi non ove kimi atum toklang kacharlidun pen ephrang paprangdun thekji lapen ke arta kejum hek pen piso ke-en penan kedo pen kesung keboi alam aputhak lapen ke non ove kimi atum aphan isi kaphere meme labang ke raki hurmu kirim pen okpran aphan kenahok aputhak semi aluhi chetongdun atum pen semi than pajirmi ponsi labangso achai mek mesen pen pachun pon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Isi chunili kangtung pini ladak komane api apo atum kado, korte ingjir atum, bong ma atum kado. Neli kethan ke pangvoi so bode. Lasi education na nangli somar, nangli su atum aphan pathekji aphan ke, a-osomar atum aphan ning kapahangji aphrangsi lake api apo atum a-responsible. Jitya a-osomar atum aphan jongsi ning pahangthiplo tangte, aphi aphi abang ke, nanglitum a-guardian a-parent atum abang ke, apor apor si nanglitum aphan chemudun nangkok. Athe non akai ke, ilitum jongsi lo kethek avelo tangte, kevangjilang, nanglitum kesar kiti apor, api apo atum specially, nanglitum kesung nangsi chetong. Athe nanglitum non ko-an hajira kangdak, ko-an akam nangklem chepaduk, lake, nangli somar atum aphan jongsi lo pathekthe tangte, halaso apor ahut jitya nanglitum, alanglitum abang, somar mar atum abang, keso somoi ya dia apor ahut abang ke, a-burden nangko nanglitum bak thupo. Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency keparlo pon Lower Amri Chala Er Rambe arong amekar Longsing Bey ahem Jangmi niphai 16 arni sining recho barithe aphan chethok chijir ponsi hirjume chohang pon. Sining recho aphan thokjir pon along semi vomut vokan pen danglok longhong angthin anta mesen pusi kurusar atum pen pachini pon. Lasonsi labangso barithe arnam aphan thokjir chordi chordom pon asai along behem ahemtun atum aphan sitame choklem chodam lapen kaprek kaprek asai along sitame choklem chodam mesenji aphan pensi tiri mate chorthivek ahemtun atum pen pachinipon. Amri pen Hembari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Borkok Kro Habe arong pen ilitum dak chokpi chokpi ta mesenlo, gumut pokan ta mesen, lapen kumo bat ta mesen, lapen rumpi hem ta langthe langpong angton ta mesen. Lasi ilitum ke vojon soksi sat, ilitum ini chok chok dom ke kichu be achok, anjok kiri achok ilitum chok dom, lapen ini ningkan sam karom pen, karom plonglo, ate ningkan sopan si dom. Pini karklip ta. Ahok mesen, karpi pon ilitum ke sing la, lambe ilitum sining, sining thelo, la bari thelo, lapen mesen, bokong ta mesen, lapen hala ang-ong, sing kong, angthin angkhor ta mesen, lapen putol asu dun thana, sining to asa, lapen mesen, lapen angthin to dun, sining to hi, lapen mesen, lapen angthin to dun. Kan mi thudun ta mesen, to sing lim hangke, matha la. Kuru kulak dum ta mesen. Horhat ke ni huke, Umbormon man sewang, tok biasor, lapen ingjir ke, pu sopar, Sen arham sewang, lapen phili, ingti hem sewang, la sopa bang selo, alanglitum. Diphu Riddhi Circle keparlopon Diphu arongsopi ahithi LIC asai hem athengno along Manik Rongpi atum alongle along inut keche aso Sumit Sharma abang cheraipi bor-idet pusi lamki semi nangklanglo. Longle hemphu atum pen kepachinipon ateng diputangte kedamtang 1982 aningkan ahut pensi longle patta semi chelongponlo. Lapen ke labangso longle aphuthak semi Mondol atum pen semi dimklong semi pangthekpon-etlo. Bonsemi lapunat labangso longle ahemphu asarbura abang keso ketanpik ajoksi Guwahati along ansi kechelangdam eseksi lapunat labangso keche aso mate Sumit Sharma abang ke bandrivol semi kaibadet pusi longle hemphu atum pen pachinipon. Neli longle along la building abang kimikdet. Mane aphrang ke laso longle abang ke nelitum aphan Mondol pen SK na bhag tanglo he. Halaso ahut abang ke neli hala chek pen, pu ene pu chek pensi rakloksi bikoklo he. Ahormu abang ke. Ke aphi abang ke neli ta hala neli baba soder amat stroke long amatsi neli ta hopu daming nangkok amatsi. Laso eseksi, laso a-building abang parjap-ikdetlo. Without my concern, and hala pilopo jongsi pini laso boundary wall jongsi kimi pulo demarcation ahut neliphan isi alo nangpale nang demarcation alo ata nangpale. Angtan pen kevang kepik keche aso atumsi Karbi atum alongle lapuson nangthi bor-i long abang ke inut banghini Karbi atum aphilong karjapdun tangka me kedo ajok ini penlo. Lasi lahai Karbi atum aphan semi kangsaipon akenangsotlo. Diphu rongsopi along abang ke Karbi Anglong abang ke isi headquarter lo. Ladak Diphu rongsopi along abang ke Karbi atum ta kethek kere isi ke-onglo. Bonsemi labangso adim along amatsi Karbi atum alongle along abangsi angtan pen kevang kebi keche aso atum nangthi bor-i long abang ke chechakdun un-elo. Lasi lahai Karbi atum aphan semi jongsi kecherap chetudun an semi alanglitum aphan ingsaipon nangkokpo. Lapu-anchot kalilangsi Karbi atum alongle jongsi angtan pen kevang kebi keche aso atum kithi bor-i long abang ke Karbi arat atum anta thurpak pensi kechesongdun abang kenangsotlo. Lasi rat atum semi non abang ke thurnangpo lapen lapuson kebi keche aso atum aphan dimklong kepekpedetji aphan ta cheroktok Karbi arat atum pen chiningripon-thu. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi 1959 Mikir Hills Land Act aron ateng pen prapjin pen labangso keche aso aphan ta tharlipon nangpo pusi cheroktok Karbi arat atum pen chiningripon-thu. Nelitum a Rongphar sangho ta pulo pen hala hemphu vek mata pulo, lake nelitum kebok thap kejo thap lapen Karbi Anglong along nonson chingrum ra, pu echehera Karbi Anglong asor aphan ta palang nang pule labangso alam ke kaningje kalidetlo. Pini ahemphu ke kesung ajoine si cherap chetu nang pu kehang si kevanglo. Pini ke lapuson nangdenglo je Karbi alongle lo. Alanglitum pulo 1982 pen apatta otdong, chi-otdong. Ladak Diphu, Karbi Anglong ke ejat non ta Diphu ke asohor pilo, ilitum a-capital along lo, Karbi atum jakong kedo nangji adim alongsi, alangli longle vek. Alangli longle vek si, alangli helo. Alangli rong pe, alanglitum along alongle lo. La helo. Lasi laso adim abang ke, la wall kurilo, marori abang, athe bang tangka do. Amatsi tangka jakong pen la-an lo labangso a-wall kakuri tame alanglitum aphan pachinine pin pen bang angton wall kuridetlo. Halapu tame langroi. Diphu aroi lo. Diphu aroi alangroi ke bang hem kimthip. Diphu Karbi Anglong Town Committee atum pilo pupo hala ke. Latum tong order pilo ma langroi langjeng anta marori atum hem kim longlo pu he. Karbi alongle aphan langpi pen hem kim damnon pu he. Ta pini arni labangso Karbi Anglong along, Labangso Karbi Anglong along batai batai longle phelang alam keklang iksi un-e. Ik un-e nangkoklo. Bang akhei aphan itum ta non ateng pute pu-o thai ave. Itum a-Karbi atum si kachopalar. Karbi atum si kepanamtoi. Karbi atum si karjapdun. Kopulo pupo dalal. Dalal kachoklemdun. Lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri abangke nanglitum aphan nangsorsar aphan kalilo, nelitum abangke je Karbi hian methang alongle phelang a-rights abang chi-on non. Apotsi nelitum puyo abangke ladak ta evict nangpo. Lake 1959, Mikir Hills. Mikir Hills jitu land Act ateng pen labangke ejectment ladak abangke alangtum klem nangpo. Lake ilitum circle officer atum prapjin pen notification pisi ladak aron re pen kachirai atum aphan ke hek nangpo. Lasi ethevet alam kepudun abangke Karbi Anglong a-Karbi atum. Ilitum solangdo Karbi do-an abangke ning isi pen dora bang aron re pen ilitum aphan nangkechirai pithip. Jakong horang bang tangka maha pen keber thip. Aparok ahom atum along pen ilitum alongle phelang abang chipajokdun nangpo. Non apor lake nelitum si jakong kethe kachisong atum si palongji lapu alam kali. Thurpak nangjipo abangsi nelitum kipu, ning isipet nangjipo abangsi kipu. Lasi kai amatsi je politician atum, political party atum aphan kacholang ke ilitum akhei virdetji. Ilitum a-Karbi amatsi jutkokpo. Lapusi ilitum ke ha Hojai along, ha Nagaland along, ha Manipur along, Mizoram along, Assam along ta lapuson alongri nangkethikpi ke avelo. Ilitum jongsi methang a-Karbi atum ehem thikup, ehem bhit jongsi cherai un thekthe, chisong un thekthe, cheraikom un thekthe pulo tangte, ilitum ke la mentu si kevir poma la ilitum chonghong phlong an avelo. Lapusi solangdo Karbi arat atum aphan kachiningri abangke pini la Rongpihem asor atum akesung ason thakthak ke alanglitum ta kethekthe kachinine atum kali. Nelitum pen anta alanglitum ke bidi sori kedo atum. Ta pi apotlo, parok atum abang, ni isipet pen ajok alanglitum aphan jakong horang pen keber pini kethi bor-idet. Pini alanglitum labangso alongle theklor. Ilitum circle officer, Diphu circle lo. Diphu circle officer atum, Mondol SK atum pi apotlo methang aphan la longle apatta dolor. Record renglor renglor pi apotlo alangtum rap ingtungte ma. Karbi atum along pen nangli tangka alakh alakh longledet apot tong nang bang akhei aphan nang klempidet ma. Diphu officer atum, Diphu revenue officer atum, Mondol SK atum, ARO atum, pi apotlo alangliphan protect ingtungte ma. Lasi nelitum abangke labangso kachisong abang ington, kangtonji kali, nelitum ame abang ingthur nangkokpo, rat atum aphan chiningri abangke rat atum chitu nangpo, chitu non. Pini nangli longle, neli longle, labangso longle phelang abangke chipajok nangpo pu abangsi nelitum abangke solangdo Karbi arat aphan kachiningri kangtung abangke. Pini abirta apung ke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.